ndaangc mbuo mingh aqv, zieqv duqv nyei fai? Haaix dauh zieqv duqv sung buoz oc. Ok, zieqv duqv haaix nyungc? Naaic jangx mbuo waan buatc mv zeiz? Geh, zieqv duqv naaic yiem haaix? Geh, gorngv zieqv mv duqv naaic mbuo zuqc mangc oc. Domh, haaix nyungc? Downtown Anchorage. Downtown Anchorage. Mbuo gorngv Anchorage naaiv dongh haaix norm dorngx downtown jangv gorx oc. Aengx mangc norm, yiem haaix? Fourth Avenue. Fourth Avenue. Weic haaix diuc mbuo zuqc mangc naaiv? Mbuo mangc jienv mingh oc. Dongh haaix? 1940 hnangv nor. 1940 nyei ziangh hoc wuov gitv lungh ndiev wuov dongh naaiv loz nyei. Mangc jienv mingh, 2025 jangx nyei, loz nyei hnangv nor, zanc ninh mbuo zoux daaih siang daaih hnangv nor mi'aqv. Gorngv zieqv mv duqv nor, mbuo mingh mangc samx longx deix oc. Naaiv i norm dorngx daaih dongh wuov norm dorngx oc. Dongh wuov diuh jauv, loz-hnoi caux siang-hnoi, 1940 caux 2025 naaiv ninh mbuo tiuv duqv goiv yienc daaih ndongc haaix oc. Dangh mbuo mingh mangc mingh oc. Haaix nyungc? Loz siang daaih dongh wuov norm dorngx, loz caux siang. Oix duqv siang oix zuqc zorc. Mbuo mv zorc naaic mv haih benx siang oc. Daaih dongh loz wuov hnangv. Mbuo oix duqv siang biauv, mbuo nyei loz duqv siang biauv, mbuo zuqc nzaatv siang-sic, zorc daaih, mbuo daaih benx siang oc. Norm cie ni, dongh wuov norm cie, remodel fai upgrade daaih benx siang mi'aqv. Gorngv mbuo mv zorc naaiv daaih dongh loz wuov, 10 hnyangx 5 hnyangx daaih dongh loz wuov, mv baac se gorngv mbuo zorc fai mbuo remodel daaih fai upgrade daaih nor, benx siang mi'aqv. Naaiv se benx mbuo naaiv faam-fien nyei pou-tong duqv buatc nyei oc. Mv baac mbuo maengc, ziangh maengc yaac oix zuqc zorc nyei. Gorngv mbuo siang maengc mbuo mv zorc naaiv, mbuo daaih dongh loz-maengc. 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, 40 hnyangx, jangx duqv 100 hnyangx, mbuo mv zorc ninh daaih dongh wuov dauh loz-mienh loz-maengc, maiv nyei gorngv yietc zungv ziangh nyei mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc upgrade nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc naaiv, mv upgrade naaiv, mbuo mv haih benx siang maengc. Ih hnoi mbuo gorngv taux se mbuo zuqc zorc mbuo nyei siang maengc oc, zorc loz nyei benx siang daaih. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh oc, zorc loz benx siang daaih. Maaih biei nyungc yiem mbuo Giduc mienh nyei maengc oix zuqc zorc, se maaih biei nyungc horpc zuqc zoux. Longc jienv haic oc. Dongh deix biei nyungc dongh haaix nyungc? Naaiv aqv. Da'yietv nyungc, mbuo nyei oix zuqc zorc se mbuo zuqc hiuv duqv zuiz. Mbuo nyei maengc benx hiuv duqv zuiz nyei maengc. Da'nyeic nyungc, oix zuqc nyiemc zuiz. Mbuo Giduc mienh nyei maengc oix zuqc nyiemc zuiz. Da'faam nyungc, zuqc tov guangc zuiz. Tov haaix dauh guangc mbuo zuiz? Tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Da'feix nyungc, simv nqoi zuiz. Mbuo Giduc mienh, mbuo zuqc zoux naaiv longc jienv haic nyei mbuo oc. Hnangv naaic liuz mbuo zuqc daaih tov Tin-Hungh tengx mbuo zorc loz nyei benx siang daaih. Loz-maengc zorc aqv. Zorc loz-maengc benx siang-maengc daaih, benx bieqc tin-dorngh nyei maengc. Gorngv mbuo mv zorc mbuo nyei loz-maengc naaiv, mbuo loz-maengc naaiv maiv haih bieqc tin-dorngh. Ndortv deic nyuoqc nduqc nyungc hnangv. Naaic gorngv mbuo mv oix mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc naaiv, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zorc loz-maengc benx siang daaih. O yie mbuo ziex norm lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muonc nyei Ziouv, deix lungh deix ndau Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dor-ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv yaac bun yie mbuo maaih norm qangx, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc oix zuqc zorc. Gorngv yie mbuo maengc mv zorc nor, yie mbuo mv haih duqv bieqc tin-dorngh. Bieqc tin-dorngh nyei maengc se oix zuqc benx siang-maengc. Loz-maengc se benx deic nyuoqc nyei maengc. Gorngv yie mbuo maaih loz-maengc yiem yie mbuo nyei seix zaangc nyei maengc, yie mbuo mv haih duqv taux tin-dorngh. Mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih hnoi hiuv duqv mbuo zuqc benx siang-maengc nyei mienh. Ziouv dor-ziec Ziouv daaih yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, koi nqoi yie mbuo nyei mouz dauh nyei hnyouv gaengh, Yie mbuo hnangv haaix nor zorc yie mbuo nyei loz-maengc ziangh daaih, jiez gorn Ging-Sou dengv nyei Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Gorngv oc, mbuo nyei maengc naaiv zuqc zorc nyei oc. Loz-maengc naaiv benx, mbuo benx baamz zuiz nyei maengc. Baamz zuiz nyei maengc se zuqc daic nduqc nyungc. Maiv gaengh zuqc jauv, baamz zuiz nyei maengc naaiv zuqc daic. Naaiv mbuo zorc baamz zuiz nyei maengc benx siang nyei daaih, mbuo mv zuqc daic. E^se^ken 18 zaang 28 yiemc da'nyeic joux waac, se gorngv kuv mienh guangc ninh zoux nyei kuv sic aengx baamz zuiz, yaac zoux orqv mienh zoux nyei yietc zungv gamh nziev nyei sic, wuov dauh mienh horpc zuqc duqv maengc ziangh fai? Dongh ninh zinh ndaangc zoux jiex daaih nyei kuv sic yietc zungv yie maiv jangx. Laaix ninh mbienv hnyouv, yaac laaix ninh baamz nyei zuiz, ninh oix zuqc daic aqv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, maiv gunv meih zinh ndaangc meih sienx Tin-Hungh ndongc haaix longx, jiex daaih nyei ziangh hoc meih sienx duqv ndongc haaix nongh, sienx duqv ndongc haaix qorqv, zoux duqv ndongc haaix longx, gan duqv ndongc haaix longx Tin-Hungh, mv baac se gorngv meih guangc mingh, meih mbienv hnyouv, naaiv dauh mienh oix zuqc daic aqv. Ninh dongh ninh zoux jiex daaih nyei jauv naaic kuv sic ndongc haaix longx, Tin-Hungh maiv jangx ninh nyei, maiv zieqv ninh nyei, maiv siou ninh nyei dongh deix. Beiv hnangv taux mbuo zoux jiex daaih naaic ndongc haaix longx, mv baac ih hnoi meih mbienv hnyouv nor, mbuo nyei credit mv maaih yiem Tin-Hungh, mbuo zoux longx nyei jauv naaic zuqc daic nduqc nyungc hnangv. Se gorngv ninh mbienv hnyouv nyei mienh, dauh mienh mbienv hnyouv nyei mienh oc, zuqc daic nduqc nyungc hnangv. Tin-Hungh maiv jangx se Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc naaiv, mv baac yiem ninh nyei tin-dorngh, mv yiem wuov ziangh maengc daaih oc. A'leiz se gorngv ninh mv njoux mbuo, ninh dingc mbuo nyei zuiz. Da'yietv, guangc ninh zoux nyei kuv sic aengx baamz zuiz. Hnangv jangx mbuo gorngv jiex nor, naaiv dauh fin-saeng naaiv zoux fin-saeng naaiv duqv 20 hnyangx, 30 hnyangx, 40 hnyangx aqv. Mv baac weic zuqc jauv ninh guangc Tin-Hungh, gorngv ninh zoux fin-saeng 20, 30, 40 hnyangx naaic maiv maaih hnyouv credit yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv weic naaiv liuz bun ninh duqv njoux nyei. Da'faanh meih guangc Tin-Hungh haaix zanc, mbienv hnyouv bun Tin-Hungh haaix zanc, meih daaih daic. Meih setv mueiz ziangh hoc, yiemh gen zuov jienv tin-dorngh maiv maaih meih nyei buonc. Naaiv ih hnoi bun mbuo hiuv duqv taux gorngv dongh mbuo zoux jiex daaih nyei naaic maiv puix Tin-Hungh, ih hnoi mbuo goiv, ih hnoi bun Tin-Hungh zorc, zorc taux benx siang daaih, zorc taux benx mingh tin-dorngh nyei maengc, deix ndortv deix nyunc nyei maengc oc. Horpc zuqc duqv maengc ziangh nyei fai? Se gorngv ninh benx mbienv hnyouv nyei mienh, ninh horpc zuqc duqv maengc ziangh nyei fai? Oix zuqc goiv yienc ziangh maengc benx siang nyei daaih. Mv gunv mbuo zinh ndaangc mbuo zoux jiex daaih hnangv nor, ih zanc mbuo se maaih maengc ziangh jienv maiv gaengh zaih, goiv yienc aqv, bun Tin-Hungh zorc mbuo benx siang nyei daaih. Guangc zoux kuv sic aengx baamz zuiz nyei mienh mangc gaax hnangv nor, dongh mbuo zoux kuv sic nyei jiex daaih nyei ziangh hoc naaic hnangv haaix nor oc. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Mbuo zoux, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh naaiv, mbuo benx siang-zeix jiex daaih nyei mienh naaiv, benx siang-mienh aqv, benx siang-maengc aqv. Nyungc-nyungc naaic loz mienh loz-maengc naaic jiex nzengc aqv. Mv duqv baamz zuiz oc. Maiv duqv aengx mingh baamz zuiz. Gorngv mbuo haaix dauh gorngv yie caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh naaic, wuov dauh nyei maengc duqv fioux nzengc aqv. Yesu daaih jienv mingh ding ziepc nzaangc jaax fioux guangc nzengc aqv. Mbuo nyei loz-maengc wuov, zuqc daic nyei maengc guangc nzengc aqv. Mbuo benx siang-mienh nor, siang-zeix jiex daaih nyei oc, maiv dungx aengx baamz zuiz aqv. Gorngv mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh naaiv, nyungc-nyungc loz nyei naaic jiex nzengc mi'aqv. Dongh mbuo zuqc daic nyei naaic mv maaih aqv. Liuz maiv dungx aengx daic nqaang. Se gorngv mbuo daic nqaang naaiv hnangv nor, dongh ninh zinh ndaangc zoux daaih nyei kuv sic, yie zungv maiv jangx. Gorngv meih aengx daic nqaang baamz zuiz, mv gunv meih sienx daaih ndongc haaix longx, sienx duqv ndongc haaix longx, sienx duqv ndongc haaix henv, sienx duqv ndongc haaix longx, mv baac Tin-Hungh mv jangx, Tin-Hungh mv siou naaic, jangx gaax meih kuv sic oc. Hipv^lu 12 zaang da'1 yiemc da'3 joux waac, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Mbuo benx zinh ndaangc nyei ziangh hoc, dongh mbuo nyei maengc, loz-maengc nyei ziangh hoc, yietc zungv maaih deix zuiz, yietc zungv dongh mbuo baamz nyei naaiv nyau daaih mbuo. Ih hnoi mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh aqv, mbuo guangc aqv. guangc simv nqoi simv cuotv naaiv deix zuiz, simv cuotv dongh wuov, dongh mbuo nyei maengc loz-maengc baamz nyei zuiz. Ih hnoi mbuo simv aqv, mbuo haih simv duqv, mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh, bun Tin-Hungh yiem mbuo guangc. Laengz nyiemc nzuonx daaih bun ninh tengx mbuo zorc, zorc mbuo nyei loz-maengc benx siang nyei daaih. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor? Longx nyei caux waaic nyei sic hnangv haaix nor? Tin-dorngh caux baamh wuov yiemh gen hnangv nor haih goix-goix. Se gorngv mbuo nyei loz-maengc mbuo mv biouz nzengc nor, mbuo nyei loz-maengc naaiv haih bieqc tin-dorngh, maiv haih duqv mingh tin-dorngh. Nyungc-nyungc mbuo duqv mingh se yiemh gen. Hnangv naaic kuv sic caux waaic sic caux kuv sic mv haih yiem. Ih hnoi mbuo dongh mbuo nyei maengc wuov, loz-maengc wuov, ih hnoi mbuo goiv aqv, daaih bun Tin-Hungh tengx mbuo zorc benx siang nyei daaih, benx hungx jienv tin-dorngh mingh nyei maengc, mbienv hnyouv baamz nyei zuiz, ninh oix zuqc daic. Maiv gunv meih sienx daaih ndongc haaix nor, ih hnoi meih guangc Tin-Hungh, meih mbienv hnyouv bun Tin-Hungh, wuov dauh nyei oix zuqc daic. Singx Nzung 50 zaang 17 yiemc, meih nzorng yie mborqv njaaux nyei waac, yaac zorqv yie nyei waac zoi guangc meih nyei nqa'haav nqaang. Zinh ndaangc mbuo zoux jiex daaih nyei, mbuo mv muangx waac, mbuo baamz zuiz nyei mienh, bun Tin-Hungh zorc mbuo, bun mbuo biouc mbuo cing-nzengc daaih, bun mbuo benx siang-maengc zoix yungz jiex nyei maengc. Dongh mbuo jiex daaih nyei maengc aeqv, mbuo ganh maiv haih guangc lorqc. Dongh mbuo jiex baamz nyei zuiz jiex daaih naaic mbuo maiv haih guangc. Mbuo goiv hnyouv nzengc, mbuo benx mbienv hnyouv. Se gorngv mbuo dauh benx mbienv hnyouv nyei mienh nor, setv mueiz mbuo daaih zuqc daic deic nyuoqc. Hnangv Ging-Sou mbuox mbuo, dongh zinh ndaangc meih mbienv hnyouv nyei ziangh hoc, ih zanc meih nzuonx daaih yie daaih meih zorc, bun meih benx siang-maengc oc. Nyiemc dorngc tov Tin-Hungh zorc. Mbuo dauh dauh oix zuqc nyiemc dorngc tov Tin-Hungh zorc, bun Tin-Hungh zorc mbuo. Zuqc dauh Tin-Hungh naaiv zorc liuz mbuo, mbuo haih duqv mingh tin-dorngh. Cuotv liuz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zorc nor, mbuo mv haih duqv mingh tin-dorngh oc. Singx Nzung 51 zaang da'yietv yiemc, da'feix joux waac mingh taux da'feix yiemc da'yietv joux waac, Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc, Tov sortv guangc yie zoux dorngc. Nzuonx daaih nyiemc bun Tin-Hungh, nyiemc dorngc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh aac, yie tov sortv guangc yie zoux dorngc nyei zuiz. Tov meih nzaaux nzengc yie nyei zuiz-nipc. Tov saax nzengc zuiz bun yie cing-nzengc daaih. Yie zieqv duqv yie zoux dorngc nyei sic, yaac zanc-zanc jangx zuqc yie nyei zuiz. Yie baamz zuiz dorngc meih, kungx dorngc meih. Ih zanc mbuo, zinh ndaangc mbuo nyei maengc, mbuo kuin nqaang mangc buatc mbuo nyei loz-maengc nyei, nyungc-nyungc mbuo zoux naaiv dorngc. Se gorngv mbuo loz-maengc mv dorngc nyei, Ging-Sou mv maaih gorngv mbuo. Mv maaih dauh nyei loz-maengc wuov, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei maengc haih duqv mingh tin-dorngh. Maiv haih, mv maaih dauh duqv mingh tin-dorngh. Loz-maengc dongh nyungc maengc, loz-maengc zaangc mienv nyei maengc. Zaangc mienv nyei maengc haih duqv mingh tin-dorngh nyei fai? Zaangc mienv nyei maengc haih duqv mingh tin-dorngh. Baamz zuiz nyei maengc haih duqv mingh tin-dorngh nyei fai? Maiv haih duqv mingh tin-dorngh. Hnangv naaic dongh mbuo zoux jiex daaih nyei mbuo dorngc, ih hnoi mbuo nyiemc, nyiemc dorngc, Tin-Hungh guangc mbuo. Tin-Hungh guangc mbuo bun mbuo nyei fai? Gorngv mbuo nyiemc dorngc naaiv, guangc. Gorngv mv guangc naaiv, Tin-Hungh laengz nyei waac naaiv mv zien. Ninh gorngv haaix dauh daaih lorz yie, yie guangc ninh nyei zuiz. Mbuo maiv mbienv hnyouv, mbuo goiv hnyouv nzuonx. Mbuo mv zeiz mbienv hnyouv mienh oc, mbuo goiv hnyouv nzuonx mienh. Singx Nzung 119 zaang 59 yiemc lorz 60 yiemc, yie hnamv taux yie yangh nyei diuh diuh jauv. Mbuo hnamv taux mbuo zinh ndaangc mbuo yangh nyei diuh diuh jauv. Zaah taux oc, hnamv taux mbuo loz-maengc, mbuo yangh jiex daaih nyei diuh diuh jauv. Yie ziouc huin nzuonx daaih lorz meih njaaux nyei yietc zungv waac. Yie siepv-siepv nyei gan, gan meih nyei lingc. Mbuo hiuv duqv gorngv njang hnoi fai hnangv nor, mbuo hiuv gorngv njang hnoi fai hnangv nor, ih zanc maaih maengc ziangh. Dongh mbuo jiex daaih nyei maengc wuov, nyei diuh diuh jauv mbuo zoux baamz nyei zuiz wuov. Ih hnoi mbuo huin nzuonx daaih lorz Tin-Hungh aqv. Bun Tin-Hungh tengx mbuo sortv guangc mingh. Mbuo muangx ninh nyei waac, muangx ninh njaaux nyei waac, maiv dungx ngaih. Dungx ngaih naaiv deix jauv haih biatv. Hitv gorngv njang hnoi hitv deix dauh yie zanc maaih qiex nyei fai? Fai mv maaih aqv. Gorngv mbuo ngaih dangh mbuo maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nor, dangh mbuo jiex dangx mbuo maiv haih duqv tin-dorngh. Tin-Hungh haih zorc loz-loz benx siang. Tin-Hungh nduqc dauh, zorc mbuo nyei maengc benx siang-maengc, benx duqv mingh tin-dorngh nyei maengc. Ti^mo^tai, Da'yietv Ti^mo^tai da'6 zaang 11 yiemc, 11 joux waac, oix zuqc hungx dingc zoux horpc nyei jauv. Zuqc mangc dingc zoux horpc nyei jauv, mangc dingc zien leiz yangh, mangc dingc zien leiz gan, mangc dingc Tin-Hungh nyei jauv yangh, sienx longx Tin-Hungh. Dongh naaiv mbuo Giduc mienh sienx zoux, gan longx Tin-Hungh, sienx longx, meih oix zuqc ziepc zuoqv nyei ei jienv naaiv diuh lingc, maiv bun mienh dorngc daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh, sienx daaih taux daauh, sienx daaih taux mueiz. Gorngv mbuo sienx baav domh jauv domh jung mbuo guangc jienv hnyouv nor, mbuo naaiv benx zuqc daanh. Zuqc daanh nyei mienh dongh haaix? Zuqc daanh eix leiz se gorngv mbuo naaiv zuqc njiec zuqc nyungc aqv. Mbuo daaih benx zuqc daanh nyei mienh aqv. Mbuo mv benx zuqc daanh nyei mienh, mv zeiz nyuoqc, se yiem dorngx oc. Naaiv mbuo zuqc yangh zien leiz, zuqc sienx longx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, maiv bun dauh daanh mbuo, maiv bun wuov Saadaan daanh duqv mbuo, maiv bun wuov deic nyuoqc daanh duqv mbuo, maiv bun deic nyuoqc dorh duqv mbuo. Mbuo nyei dorngx se yiem deic nyuoqc oc. Gorngv nzunc, gorngv nzunc, Tin-Hungh zeix deic nyuoqc daaih mv zeiz weic mbuo baamh mienh. Tin-Hungh zeix deic nyuoqc daaih weic Saadaan aqv. Mv baac se gorngv mbuo mbienv hnyouv maiv gan Tin-Hungh, gan Saadaan, mbuo m'daaih zuqc gan Saadaan. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo cin-maanc duqv bun mienh daanh mbuo. Ih hnoi mbuo cin-maanc duqv bun Saadaan daanh mbuo fai bun deic nyuoqc nyei dorngx zipv mbuo. Tin-Hungh maiv guangc zoux horpc nyei mienh. Jangx jienv Tin-Hungh mv guangc mbuo zoux horpc nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo haih zoux, haih zoux horpc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zorc mbuo nyei loz-maengc benx siang, mbuo ziouc benx zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh oc. Horpc zuqc duqv maengc siang nyei fai? Yiem naaiv Singx Nzung 86 zaang 11 yiemc. O Ziouv aac, tov meih njaaux yie hiuv duqv meih nyei jauv, weic bun yie haih ei meih nyei zien leiz yangh. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz duqv da'nqaang daaih bun Tin-Hungh zorc mbuo haih duqv maengc ziangh nyei fai? Duqv nyei. Mbuo duqv maengc ziangh aqv. Se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh zorc mbuo, mbuo nyei loz-maengc benx baamz zuiz nyei maengc, mv haih duqv maengc ziangh. Baamz zuiz nyei maengc se zuqc njiec deic nyuoqc nduqc nyungc, nduqc diuh jauv hnangv oc. Tov bun yie zunv dingc hnyouv weic taaih meih. Gorngv hnyouv nzuonx daaih, bun Tin-Hungh zorc mbuo nyei loz-maengc, bun mbuo zunv dingc hnyouv. Dongh haaix norm dorngx yie sienx mv taux, mbuo tov Ziouv bun yie sienx duqv taux. Dongh haaix norm dorngx yie zoux mv taux, dongh haaix norm dorngx yie gan mv zuqc wuov, ih hnoi tov meih zorc yie, bun yie maaih maengc ziangh. Oix zuqc zunv dingc hnyouv yangh zien leiz. Mbuo haih yangh zien leiz, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zorc. Mbuo bun Tin-Hungh zorc, mbuo mv haih, baamh mienh mv haih yangh zien leiz yiem mbuo nyei maengc oc. Singx Nzung 88 zaang da'3 yiemc, oix zuqc weic zuqc yie nyei hnyouv taaih maaih nzauh, weic zuqc yie nyei hnyouv maaih kuonx naanh buangv nzengc yie nyei maengc yiem nyei fatv. Mbuo nyei maengc, mouz dauh mienh nyei maengc naaiv, mv sienx Tin-Hungh nyei maengc naaiv, dauh dauh mienh nyei ziangh maengc yiem nitv fatv yiemh gen, yiem nitv fatv deic nyuoqc haic aqv. Ih hnoi mbuo sienx daaih yaac fih hnangv. Mbuo sienx daaih mv baac mbuo benx mbienv hnyouv nyei mienh. Mbuo maiv dingc hnyouv gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei maengc yiem nitv fatv yiemh gen. Mbuo haiz mbuo nyei maengc yiem nitv fatv yiemh gen nor, mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih bun Tin-Hungh zorc, laengz bun Tin-Hungh zorc. Maiv oix maengc yiem nitv fatv yiemh gen. Haaix dauh oix nyei fai? Deic nyuoqc naaic gorngv taux nduqc naaic, tov yaac maaih haaix dauh oix mingh fatv nyei fai? Mv maaih dauh fatv, mv oix mingh fatv, oix zuqc nzuonx lorz Tin-Hungh. E^fe^so da'4 zaang 23 yiemc, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yietc meih mbuo nyei eix benx siang. Se gorngv mbuo mv oix yiem nitv fatv, mbuo nyei maengc mv oix yiem nitv fatv yiemh gen, tov Tin-Hungh, Tin-Hungh goiv yietc mbuo, weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaiv daaih mauv jienv deic nyuoqc yiem nyei. Gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh goiv yietc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc naaiv daaih yiem deic nyuoqc. Gorngv ih hnoi mbuo mv oix yiem, mbuo nyei maengc yiem yiemh gen nor, mbuo goiv nzuonx daaih bun Tin-Hungh yietc gorx mbuo nyei eix zorc mbuo benx siang daaih oc. Ye^le^mi 29 zaang 13 yiemc, meih mbuo lorz yie oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz, zuqc lorz. Mbuo laengz bun Tin-Hungh goiv yienc, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh goiv yienc. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei sienx, za'gengh longc nzengc hnyouv lorz. Mbuo maiv zeiz longc nzuih sienx, mbuo longc hnyouv sienx. Hnyouv sienx aqv, mbuo za'gengh benx wuov lorz buatc Tin-Hungh mienh, haih gan duqv zuqc Tin-Hungh mienh. Mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc mienh. Se gorngv mbuo longc nzuih sienx nor, mbuo maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naanc Zingh Nzung da'faam zaang 39 yiemc. Ziangh jienv nyei baamh mienh weic ganh zoux nyei sic zuqc dingc zuiz, mbuo maaih duqv topv. Se gorngv mbuo maiv goiv yienc nyei nzuonx daaih bun Tin-Hungh zorc mbuo, mbuo nyei ziangh maengc benx siang nyei daaih, mbuo benx baamz zuiz nyei mienh. Taux ziangh hoc mbuo daic, mbuo zanc maaih hnyouv. Mbuo oix Tin-Hungh daaih mbuo gorngv jienv lauv aac. Gorngv mbuo mv goiv yienc nyei ziangh hoc, taux mbuo zuqc dingc zuiz nyei ziangh hoc mbuo ngopv Tin-Hungh aqv, mbuo gorngv jienv lauv aac. เศร้าๆ อย่าเว้าหลาย ข้อยเตือนเจ้าแล้ว เจ้าบ่ฟังอะ ถูกลงโทษนี่เจ้ามีหยังจ่มอีก Gorngv mbuo oix Tin-Hungh daaih mbuo gorngv jienv lauv maah, mbuo zuqc goiv yienc oc. Goiv yienc daaih bun mbuo duqv mingh tin-dorngh nyei maengc, bun mbuo benx siang-ziangh maengc, taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh maengc, Tin-Hungh daaih mbuo gorngv jienv lauv aqv. Mbuo gorngv mienh waac oc. Gorngv mbuo mv goiv yienc, taux mbuo zuqc dingc zuiz ziangh hoc, gorngv mbuo maaih dorngx ngopv Tin-Hungh, Tin-Hungh taux mbuo gorngv jienv lauv aqv. Jangx jienv oc, dongh bun Tin-Hungh daaih mbuo gorngv jienv lauv aqv. Oix zuqc goiv yienc simv E^se^ken 18 zaang 21 yiemc. Mv baac se gorngv orqv mienh goiv hnyouv guangc nqoi ninh baamz nyei yietc zungv zuiz, ei jienv yie nyei leiz yaac zoux duqv horpc, zoux duqv baengh fim nyei, ninh zungv duqv ziangh jienv. Mbuo ih hnoi mbuo zuqc simv nqoi zuiz, goiv hnyouv nzuonx, dongh mbuo nyei loz-hnyouv loz-maengc zoux nyei baamz nyei zuiz, ih hnoi yie zungv goiv nzuonx daaih nyiemc bun Tin-Hungh zorc mbuo loz-maengc baamz zuiz nyei maengc benx siang-maengc daaih. Naaiv dauh mienh za'gengh duqv ziangh jienv maiv haih daic. Gorngv mbuo mv oix zuqc daic nor, mbuo zuqc goiv mbuo nyei fiem-fingx fai goiv mbuo sienx nyei maiv dungx baamz zuiz aqv. Goiv hnyouv guangc zuiz nyei yietc zungv zuiz oc. Goiv hnyouv guangc baamz nyei yietc zungv zuiz. Naaiv mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx oc, bun Tin-Hungh zorc mbuo, bun Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. I^saa^yaa 57 zaang 15 yiemc, Yie yaac caux zieqv duqv ganh zoux dorngc, hnyouv mun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, haaix dauh nyiemc ganh dorngc daaih lorz Tin-Hungh, haaix dauh hnyouv mun zieqv duqv ganh zoux nyei jauv dorngc, mbuo ganh mun hnyouv haic, hnyouv mun haic zoux dorngc, dongh wuov deix mienh aqv. Tin-Hungh taux, ih hnoi se gorngv haiz mbuo nyei hnyouv mbuo zoux daaih baamz zuiz, zoux haiz mbuo nyei hnyouv zoux daaih dorngc wuov deix, Tin-Hungh caux daaih yiem. Gorngv mbuo nyiemc nor, Tin-Hungh caux daaih yiem. Weic bun yiem ganh, weic bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh oix mbuo nyiemc ganh zoux faix. Tin-Hungh mouz dauh mienh oix mbuo benx nyiemc ganh zoux faix hnyouv. Dongh naaiv nyungc mienh, Tin-Hungh oix taux nyungc mienh yiem. Tin-Hungh oix bun naaiv nyungc mienh hnyouv fingx daaih benx siang-mienh, benx siang-hnyouv. Weic zuqc yie nyei m'zing mangc jienv ninh mbuo zoux nyei yietc zungv jauv, ninh mbuo bingx maiv jienv yie. Ninh mbuo nyei zuiz yaac bingx yie nyei m'zing maiv mbuox. Mbuo zoux nyei maiv gunv mbuo yiem yaangh fai yaangh zong zoux fai bingx jienv zoux nyei sic yietc zungv mbuo zoux nyei zuiz naaiv, bungx Tin-Hungh mv mbuox liuz maiv dungx bingx. Daaih nyiemc aqv, nyiemc bun ninh guangc, nyiemc bun ninh zorc mbuo zingh nzengc daaih oc, benx siang-maengc. Setv mueiz Tin-Hungh goiv mbuo nyei siang-maengc. Mbuo setv mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei siang-maengc. Gong-Zoh da'faam zaang 19 yiemc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemc fingx. Ih hnoi mbuo goiv hnyouv nzuonx, bun Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz, bun Tin-Hungh zorc mbuo longx daaih, zorc mbuo loz-maengc benx siang-maengc daaih. Se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx nyei mienh, Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx siang-maengc nyei mienh, benx bieqc tin-dorngh nyei mienh. Sin have left a constant, he washes white as snow. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei zuiz naaic siqv, hongc siqv nyei, ninh zungv oix tiuv benx sorng. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, maiv gunv mbuo zoux nyei zuiz jiex daaih ndongc haaix hoz, ndongc haaix nzaaih, ndongc haaix siqv, hinc buangv nzengc aqv. Liuz gorngv daic, yietc laamz hnangv ndortv deic nyuoqc aqv. Mv baac se gorngv mbuo goiv nyei nzunc naaiv, ninh oix nzaaux nzengc fai ninh oix tiuv daaih mbuo nyei maengc naaic benx butv-baeqc nyei hnangv sorng. Butv-baeqc. Ih hnoi mbuo duqv haiz liuz Ging-Sou dongh mbuo zoux jiex daaih haiz mbuo nyei maengc siqv aqv. Wetv nzongh aqv. Mbuo goiv nyei nzunc daaih, Tin-Hungh ninh se benx mbuo nyei caangh laangh mienh, mbuo caangh laangh mienh, ninh oix nzaaux mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh oix sortv guangc mbuo nyei zuiz, maiv oix jangx. Nyiemc bun Tin-Hungh zorc mbuo maengc, wuov daaih mbuo nyei zuiz naaic Tin-Hungh sortv guangc maaih oc. Mbuo nyei Ging-Sou maaih mbu'naaiv oc. Da'nyeic hoc mbuo da'yietv nyungc mbuo zuqc zoux se zieqv duqv zuiz. Da'nyeic nyungc nyiemc zuiz. Da'faam nyungc tov guangc zuiz. Da'feix nyungc zingh mbuo, hnangv naaiv mbuo cingx daaih benx Tin-Hungh, mbuo cingx daaih bun nyei maengc naaiv bun Tin-Hungh zorc, mbuo loz maengc bun jangx.